Mi Donnas, unu didn't know seh mi have views? Yuh know seh a mi mek all a these style put pon mi dresser years ago. Mi go find di picture dem inna one a mi old phone, and I was like, this a when mi just come America. I think about, like, inna mi first, second, or second, inna mi second year or so. And mi mek these. And mi seh, yuh know, even inna 2019, 2019, I think a 2019 mi mek dem. Yeah. Guys, mi a seh to miself seh, yuh know seh mi is a jack of all trade? Mi try all kind a things. Look deh, mi have use. Look pon mi backdrop dem, mi rose petal backdrop dem weh mi mek from scratch. And some a di things dem weh mi do, mi don't even remember, 'cause I never even remember seh mi did mek dem here. Sometimes mi do some things and mi don't even remember seh mi did do dem until mi go buck dem up again. So sometimes it good fi keep a video or some photos weh yuh can go back and look pon and seh, "Oh my gosh, mi cyaan believe seh mi did mek dem here." But yeah, yuh girl have use. Big up unuself.